Bisonat alongri hidipi riso nimso asong atum amek kahengno akeso kacholong karlitang den tok bilapen homsira teron pi asu pi akibisi nirmali teron pi afan se kachelangji afan pura dihin akerap kipi pajerdam. All Party Hills Leader Conference APSLC asongalong bangtrok abang puatum kaching bedun. Inghet langso ram terangarong arlo kaceleng atwar mesen kabe ajoine rong asorpen kachuningri. Okpran kelang Minister Kesop Mohantopen SOP Akimi Aron Kapangdak. Delibeta Thanbang Sondra Singh Rongpi Aprang si Bisonat Karbi live kelang berkacing honara donapan kardom dan pajereklo. Tangte pini arsik jit lapan sobda ka berta non angton pen arjikta. Pini kecengsi arsik jit aberta lapuhenlo hidipi risonimso asong atum. Ningkan krei hini amek kaheno akeso kacholong karlitang den tokbi lapan homsira teronpi asopi akibisi nirmali teronpi afan seika celangji afan pura dihin akerap kipi pajerdam. Bisonat alongri lakha kethom hidipi mate tingkrong phangchorong amekar karlitang den teron asopi akibisi arta ningkan krei hini nirmali teron pi arni dingklui pen ar e anathu amek kabe akeso kacholong ajok nirmali teron pi lokacharli ahin kisung ke phonang nirmali teron pi lokacharli ahin kisung kachechak nang anchot kali kijui kaparang ro arta hursi lapuson amek kabe akeso kacholong ajok asupi kisung kachechak nang Lasi pini jakong ni pai trok durmi arni borpothar riso nimso asong ameipu bonsing teron lapen kongchun bang bikrom kramsa kejapon along abarim meipu purno terang lapen abarim kongchun bang jenta ingti atum nirmali teron pi ahem humri damsi keso kachelangji afan pura dihin akerap kipi pajerdam Borpothar riso nimso asong atum pherangke afan birta nangke pale atengke nirmali teron pi ape atum se kachelangji afan pura borpothar riso nimso asong atum afan kachuningri atengsi asawet adihin sitame pipa jer damlo lapen ningkeme abang phatum anparta sarkar ahin pen akera pipa jer ponji afanta meipu bonsing teron lapen kongchun bang bikrom kramsa ahin pen choningri padoponsi Bisonat Karbi live afan birta nangpale Pini aduntu arsik jit lapen soda kabirta lapuheno. Pini jakong ni pai trok durmi arni porpai siapor. Okpran kelang Minister Kesop Mohanta ahin pen akimi esopiaron kapangdakpon. Tantenon pini akimi esopiaron kapangdakpon aronatang angton pen arjikta. Pini jakong ni pai trok durmi arni porpai siapor. Okpran kelang Minister Kesop Mohanta ahin pen akimi esopiaron kapangdakpon. Akimi SOP aron along COVID-19 akeso kijum jepin along riaphan containment zone pu pangdak ponlo Gwalpara along riaphan containment zone pu pangdak ponlo Lapen Jorhat Lapen Sonitpur along riaphan ta containment zone pu pangdak ponlo Longri Great Trok along nerlo porphai hini pen ada porphai pho apor an curfew kipipon alam theta pangdak ponlo Kamrup alongri porphai pho aporan curfew kipipon Kamrup alongri arni kangsam porphai pho pen ada porphai pho an curfew apor akimi aron kitikpon alam theta puthot pangdak ponthu Jorhat Lokhimpur lapen Bisonat alongri aphanta containment zone puthot kipiponthu Inter district kacheleng aronke aprang ateng kangkir piponthulo Adamasar afan pura aprang kapangdakpon SOP aron atengsi raratum kroinangji pusi birta pangdakponthu Angton pen containment zone mate kangkir kipipon along riamen puhenlo Jorhat Gwalpara Golaghat Morigao Bisonat Lokhimpur lapen Sonitpur henlo Lasi non akimi kapang dakpon SOP aron ke kroiji afan pura rat afan okpran kelang Minister Kesop Mohanta ahin pen kachoningri padopon Pinyadun thu arsik jit abirta lapuheno Nelip constituency along patumi jakong ni phai urmi arni bangtrok National Party along claim bang puatung All Party Hills Leader Conference mate Thihek pen APSLC along kaching bedung
Dilip constituency along patumi jakong ni pai urmi arni Bangtok National Party along claim bangpu atum All Party Hills Leader Conference Thihek pen APHLC along Kaching Bedun Bangtok abang puatum APHLC asong along Kachipa Ogdun Ahut APHLC Amepu Jungjung JI Katharta Chetongdun Pusi Birta Ripdolong Anparta APHLC Cheroktok Klembang pu atum Chetongdun si RD Dojot pen Kebang Jilang Aporahut Keila pen Longri Anparta APHLC asong apan Ingtang Kring pen Sai ke klem kiram ponji apanta Arsik jit pen Chengwaisi Mesen pen Sayamu Pachun Panlo Karbi Anglong Puloni pen Orun Ingti Katha report Bisonat Karbi Live Tangte pini prime time abita lansi kangton iglo kurwang thu lapen dome thakne